Baadhi ya madehe linyeshiyo candidat Hassani Hamadi yahisa hawaswili harimwa eshiwandza hunu jumba la mawakala la Mramba. Namriswami wozi wamba candidat Hassani Hamadi haukaya woyi nde yatsungulwa amara hakati kirasmi muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja. Yaani, ye muhafidhu udjoka urenga ze dhwamana ye zile randa zinu izo Hassani Hamadi hahisa hawaswili. Haiba ne djinda hunu jumba la mawakala la Hamramba. Haukaya owakomori ngwadjibiwao na uomba dua Mwenyezi Mungu yadjaanlie ukaya emaha mitsanu Hassani Hamadi yadjo utrendeya elesiwa la Ngazidja yazidishe zaidi ndjema mdjumwa ezafanyiwa. Yarenge ze ndjema zafanyiwa yazidunge, yatimizi, yarudi, yatriye ndziani ezahahe. Wangalizi watukufu, emakati yanu, oulindwa hunu shiwandzani, oulindwa harimwa ele tengwe linu, ile hafla idjo udja ndziani, nde mhuu wahe daula, ikili longwani linu, pvwadzima no wanashama wahe le baraza la mhalalisho ze kanuni za sharia. Hauka wanu ndo wako utimiza ye hafla ya mlabiso amani Hassani Hamadi ili udja yarenge ze dhwamana kirasmi. Haiba ne djinda hunu jumba la mawakala la Hamramba. Mkinishiya uka ngamdjiuzisao zidjadje ritsowona ye haiba zinu hau ya ukaya wakomori kwatsi washashi wadjaliya hunu jumba la mawakala la Hamramba. Wosi hwandza ripvire riwaswili rimweneseni ezigelegele ne furaha ilo na owakomori mkinishiya ezi mbuzi ziriware au zilanguse wendji wakomori. Haukaya rimwelezani kabla ya ukaya owakomori wadjitekeleza hunu jumba la mawakala la Hamramba kwatsi washashi. Hahudja washuhudiye matso kwa matso omlabisi wa amini wahe muhafidhu wa nyumeni. Hahudja washuhudiye matso kwa matso omrengo ze dhwamana wahe muhafidhu wa nyumeni. Yinu ne mana wawaswili hawindji. Amma djumwa izo ngaridjo ukaya nyi mdjiundrao harimwa mala matukufu yahanyu ngamyeshiyo hali kadhalika sawa no wadjiundrao hunu jumba la mawakala la Hamramba. Hali ya ukaya ngamdjo onesani daraja ya ukaya nyi nde myeshiyo nu. Ngapvo wakomori wadjitekeleza hunu jumba la mawakala la Hamramba, amma watsaua ye mapicha wayaenshi ha ndziya zahe ORTC, hauka watsengeleya eze televizio zidjiundrao hunu jumba la mawakala la Hamramba ili wenshi ye hafla. Emakati yanu, amma raha kalidja kamiliha. Kalidja kamiliha hauka ye mhuu wahe daula, ekili lughanin, raha kadja waswili ho tengweni, na harimwa ye barnamaji yatolwa, yandzihwa ukaya ye mhuu wahe daula ngudjoka hadhwir harimwa ye hafla inu. Hali kadhalika, owanashama wahe libaraza la mhalalisho ze kanuni za sharia, raha kwadja waswili ho tengweni. Ngaritoao Fatiha, Mufti wa Kongo, Mathilu al-Umma. Na mwishi hafla wangalizi watukufu. Khair na amani na salam, wa ila hadrati nabi al-Fatiha. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم آمنا في أوطاننا وول أمورنا خيارنا بفضلك وكرمك يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. وبقدرته تعز من يشاء. والصلاة والسلام على سيدنا محمد. وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محجة البيضاء. ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Kwezi. Excellence, Monsieur le Président de la République. Excellence, Monsieur le Vice-président. Excellence, le Président de l'Assemblée de l'Union des Comores. Excellence, Monsieur le Président élu de l'Union des Comores. Excellence, Monsieur le Gouverneur Mwinyi Baraka Said Soilihi. Excellence, Monsieur le Gouverneur élu, Monsieur Hassani Hamadi. Monsieur le Président de la Cour constitutionnelle. Messieurs les membres sortants de l'exécutif de l'île autonome de Ngazidja. Monsieur le Président du Conseil de l'île autonome de Ngazidja. Messieurs les membres du corps diplomatique et représentants des différentes organisations internationales accréditées auprès de l'Union des Comores. Monsieur le chef de l'état-major de l'AND, Son Éminence le Grand Mufti, distingués invités, en vos rangs, grades et qualités, messieurs les représentants de la notabilité de Ngazidja, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Usiku mhuu, usiku mashuhuri, usiku madhumuni, hauka wa Komori, wa Ngazidja mahususu, wananchi wa Ngazidja ha ufaswaha, wakubali mabadiliho ya siasa ya hezi ha amani. Leo randzi ye Komori ya nyumeni, ngarihontsi yo gouverneur wane, ha udhwamana wane wahe she isiwa sha Ngazidja. Ngwadjeliye ye watsanu udjo kaudja pvanu yadje ha amani wadjau, mwombe Mungu ike abasi mwadjoka Mungu apvendze. Wanama, intarehi. Mwananyasi Mwinyi Baraka Said Soilihi hatamani leo yadje yarithishe she isiwa shinu ye mwananya Hassani Hamadi. Hazifanya kabla rarendja harumwa ze voti. Hapare makandida wontsi piya mndro dju, yadje waonese mndro dju, yaonese zafanyiha mndro dju, ili yeni mndru yakena ende mbiyo ya undja mndro dju, Hassani Hamadi nde yafuzu ya ndja mndro dju. Wanama, inde mbwana riendeleao mbiyo ya amani, ya mboshelezano yezi, baina ya mwanadamu na mwanadamu, baina ya dhwamana na dhwamana, ha amani na usalama na sheo, na sheulila, pvatsina tabu, pvatsina matsozo, adabu, pvatsina ndrongoo tsuka yontsi piya, idjo mmenye surwa, imenye sura yahe ntsi yahatru. Leo ngarithibitishiyo ha mara ya nne. Nge pvatsina humletsani. Kabla ya honese barnamaji djo kabdjiri pvanu, ngamdjo renge fursa yinu ha ismu yahe gouverneur Mwinyi Baraka Said Soilihi, ha ismu yahe sirikali ya Ngazidja, ne shabi ya Ngazidja yontsi piya, nimshukuriyeni. Hele fumvu pvanda mwana mwalirangaliyo. Haudja mtukuzi Hassani Hamadi, hapvo yarengeo ze ntsi zinu leo. Nge barnamaji ikantsi he namna yi. Karidjo udunga ye Qur'an, pvadzima ne mwananyasi lieutenant Sagaf. Baada hapvo, ngaridjo udunga harumwa ho mlapvo ya amini ya kisharia yahe gouverneur wahatru Hassani Hamadi. Eka rilawa yapvo, ngamdjo fanyiha ye remise yahe drapeau. Mwananya Mwinyi Baraka yanike mwananya Hassani Hamadi. Rilawa yapvo, ngaridjo udunga ye kalima lahe Kadhil Kudhat, ili yafereshe omkontsi unu. Ridunge e discours mwananyasi gouverneur Mwinyi Baraka Said Soilihi. Baada yapvo ritimizi he discours yahe mwananyasi Hassan Hamadi, gouverneur de l'île autonome de Ngazidja. Au nom du gouverneur sortant, Son Excellence Monsieur Mwinyi Baraka Said Soilihi, au nom de la commission d'investiture et d'organisation de cette cérémonie, je vous souhaite la bienvenue à cette cérémonie solennelle marquant la prise de fonction du gouverneur élu, Monsieur Hassani Hamadi. Comme vous le savez tous, nous venons d'élire le quatrième gouverneur de l'île autonome de Ngazidja pour la période 2016-2021. Pour confirmer encore une fois l'adhésion du peuple à l'alternance démocratique. Et nous nous en félicitons. Sans donc tarder, je vous fais lecture du programme de l'après-midi qui se décline comme ainsi suit. Lecture du Saint Coran du lieutenant Sagaf. Prestation de serment du gouverneur par Said Hassani Hamadi par la Cour constitutionnelle. Remise de drapeau du gouverneur Mwinyi Baraka au gouverneur Hassani Hamadi. Mot de bienvenue du grand mufti, du grand cadi. Discours du gouverneur sortant, Monsieur Mwinyi Baraka Said Soilihi. Discours du gouverneur entrant, Monsieur Hassani Hamadi. فخامة الرئيس الجمهورية المنتهية ولايته الدكتور إكليلو ذنين راعي هذه الاحتفالات. فخامة الرئيس الجمهورية المنتخب العقيد عثمان غزالي، معالي حاكم الجزيرة المنتهية ولايته Mwinyi Baraka Said Soilihi، معالي حاكم جزيرة المنتخب حسن حمادي، معالي رئيس البرلمان الوطني، سيد سماحة مفتي جمهورية، سيد معالي قاضي القضاة، معالي رئيس محكمة العليا، معالي رئيس المحكمة الدستورية، معالي نواب رئيس الجمهورية، سادة النواب مستشارين وأصحاب العلماء، معالي وزراء الحكومة الاتحادية، سعادة الرؤساء والبعثات الدبلوماسية وممثلي المنظمات الدولية والإقليمية لدى الدولة، سادة الرؤساء والوفود من الدول الشقيقة والصديقة، أصحاب معالي والسعادة، أعيان المدن والقرى، نزلتم أهلا وحللتم سهلا. اسمحوا لي أيها الحفل الكريم أن أقف أمامكم باسمي شخصيا وباسم حاكم جزيرة منتهية ولايته Mwinyi Baraka Said Soilihi وكافة أعضاء اللجنة التحضيرية لنرحب بكم في هذه الحفاوة الميمونة، مشكورين مأجورين لحسن استجابتكم لهذه الدعوة، فلكم منا جميعا جزيل الشكر والعرفان، وندعو الله لكم طيب الإقامة وحسن العودة والوصول. غير أننا لا نريد أن نطيل، لأن لسان حالي أفصح من لسان مقال. ولكم شكر وجزيل. Mwananyasi wa Qur'an, Lieutenant Sagaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. في بضع سنين، لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله، ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد، ومكر أولئك هو يبور. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. آمنت بالله، صدق الله العظيم. الفاتحة. آمين. Apvaha ngaridjo uhishiliya madhwamana wahe mahakama ya sharia wadje watekeleze za umuhima. Maintenant, nous allons procéder à la prestation de serment. الآن مراسم أداء اليمين الدستورية مع أعضاء المجلس الدستورية. Ça ne marche pas. Asseyez-vous, s'il vous plaît. بسم الله الرحمن الرحيم. L'audience de prestation de serment du gouverneur de l'île autonome de Ngazidja est ouverte. J'invite le candidat élu de bien vouloir prendre place au siège devant, s'il vous plaît. Merci. Non, il s'assoit. Il s'assoit. Hein ? Asseyez-vous, s'il vous plaît. Non, non, là. Je demande à monsieur le greffier en chef de bien vouloir lire le dispositif de l'arrêt. Vous avez la parole, le greffier en chef. Union des Comores, Unité, Solidarité, Développement. Arrêt numéro 16-020/E/G/1G/CC, portant proclamation des résultats définitifs du second tour de l'élection du gouverneur de l'île autonome de Ngazidja. La Cour constitutionnelle, statuant en matière électorale à son audience du 25 avril 2016, tenue à son siège, a rendu l'arrêt dont la teneur suit. La Cour, vu la Constitution du 23 décembre 2001 telle que révisée, vu la loi organique numéro 04-001/AU du 30 juin 2004 relative à l'organisation et aux compétences de la Cour constitutionnelle, vu la loi organique numéro 05/014/AU du 3 octobre 2005 sur les autres attributions de la Cour constitutionnelle, modifiée par la loi organique numéro 14-016/AU du 26 juin 2014. Vu la loi numéro 14-004/AU du 12 avril 2014 relative au code électoral. Vu le décret numéro 15-184/PR du 23 novembre 2015 portant convocation du corps électoral pour l'élection du président de l'Union et celle des gouverneurs des îles autonomes. Vu l'arrêt numéro 16-002/E/CC du 2 janvier 2016 portant liste définitive des candidats à l'élection du gouverneur de l'île autonome de Ngazidja du 21 février 2016. Vu l'arrêt 16-016/E/CC du 5 mars portant proclamation des résultats définitifs du premier tour de l'élection du gouverneur de l'île autonome de Ngazidja du 21 février 2016. Vu l'arrêté numéro 15-30/MIDI/CAB du 1er décembre 2015 relatif aux horaires d'ouverture et de fermeture des bureaux de vote pour l'élection du président de l'Union et celle des gouverneurs des îles autonomes. Vu la note circulaire numéro 16-038/MIDI/CAB du 19 février 2016 relative au scrutin du 21 février et du 10 avril 2016. Vu le communiqué du 21 février 2016 du président de la Commission électorale nationale indépendante, CENI, interdisant le vote par procuration. Vu la proclamation des résultats provisoires du premier tour de l'élection du gouverneur de l'île autonome de Ngazidja, 23 février 2016, par la Commission électorale insulaire indépendante, CEII. Vu le bordereau numéro 16/141/CENI/PR, en date du 25 février 2016, par lequel le secrétaire général de la Commission électorale nationale indépendante, CENI, transmet au président de la Cour constitutionnelle les procès-verbaux du déroulement des opérations électorales et les feuilles de dépouillement du scrutin du 21 février 2016 du premier tour de l'élection du gouverneur de l'île autonome de Ngazidja. Vu la lettre numéro 16/142/CENI/PR en date du 25 février 2016, par lequel le secrétaire général de la CENI transmet au président de la Cour les résultats provisoires corrigés pour tenir compte des erreurs de chiffres sur le pourcentage et le nombre d'électeurs inscrits sur les listes électorales. Vu la proclamation des résultats provisoires du second tour de l'élection du gouverneur de l'île autonome de Ngazidja, faite le 11 avril 2016 par la Commission électorale insulaire indépendante, CEII. Vu le bordereau numéro 16/035/CENI/PR, en date du 20 avril 2016, par lequel le secrétaire général de la Commission électorale nationale indépendante, CENI, transmet au président de la Cour constitutionnelle les procès-verbaux de déroulement des opérations électorales et les feuilles de dépouillement du scrutin du 10 avril 2016 du second tour de l'élection du gouverneur de l'île autonome de Ngazidja. Vu le rapport des délégués mobiles de la Cour constitutionnelle en mission d'observation des scrutins du 10 avril 2016. Vu le règlement intérieur de la Cour constitutionnelle. Ouï les rapporteurs des sections d'examen des recours, après en avoir délibéré. Considérant qu'après le recensement général des votes du second tour de l'élection du gouverneur de l'île autonome de Ngazidja du 10 avril 2016, la Commission électorale insulaire indépendante, CEII, a proclamé et transmis le bordereau numéro 16/CENI/PR le 12 avril 2016, les résultats provisoires suivants. Nombre de bureaux de vote, 408. Nombre de bureaux de vote reçus, 406. Nombre d'inscrits, 158 645. Nombre de votants, 119 760. Taux de participation, 120 000. Nombre de bulletins blancs ou nuls, 119 764. Bulletins blancs ou nuls, 5 995. Suffrages valablement exprimés, 114 147. Ont obtenu le chiffre après le slash correspondant à la position du candidat sur le bulletin unique de vote. 1, Hassani Hamadi, 70 968 voix, soit 62,17%. 2, Hassani Hamadi, 143 179 voix, soit 37,83%. Hein ? Hamada Moussa, pardon. Par ce motif, arrête. Article 1er. Proclame et valide les résultats définitifs du second tour de l'élection du gouverneur de l'île autonome de Ngazidja comme suit. Nombre de bureaux de vote, 408. Nombre de bureaux de vote reçus, 406. Nombre d'inscrits, 158 645. Nombre de votants, 118 870. Taux de participation, 74,93%. Bulletin blanc ou nul, 5 910. Suffrage annulé par la Cour, zéro. Suffrage exprimé valable, 112 960. Hassani Hamadi, 70 176, soit 62,12%. Hamada Moussa, 42 784, soit 37,88%. Article 2. Constate que la répartition des voix par candidat s'établit comme suit. Premier, Hassani Hamadi, 70 176 voix, soit 62,12%. Deuxième, Hamada Moussa, 42 784, soit 37,88%. Article 3. Déclare élu gouverneur de l'île autonome de Ngazidja le candidat Hassani Hamadi. À l'issue du scrutin du 10 avril 2006, pour un mandat, 2016, pardon, pour un mandat de 5 ans renouvelable une fois à compter du 23 mai 2016, date de l'investiture officielle. Article 4. Dit que ses nom et prénom seront communiqués au président de l'Union, à l'Assemblée de l'Union, au gouverneur des îles autonomes, au Conseil des îles, aux candidats et à la CENI. Article 5. Annexe au présent arrêt les résultats désagrégés par bureau de vote. Article 6. Ce présent arrêt sera publié au Journal officiel de l'Union des Comores et publié partout où besoin sera. Ont siégé et rendu cette décision à Moroni le 25 avril 2016, Monsieur Loutfi Souleyman, président, Aboubacar Abdou Moussa, premier conseiller, Swadri Salim Madi, deuxième conseiller, Ahmed Ben Alaoui, doyen d'âge, Mohamed Chafiou, conseiller, Antoine Abdou, conseiller, Ahamada Mali Damsoma, conseiller, Shamsuddin Maurice Abdourahmane, conseiller. Ont signé le secrétaire général Moustadran Salim, le président Loutfi Souleyman. Merci, monsieur le Président. La cérémonie. La cérémonie de prestation de serment de ce jour est prescrite par la loi statutaire de l'île autonome de Ngazidja. Je cite : Avant d'entrer en fonction, le gouverneur prête serment devant la Cour constitutionnelle. Monsieur le candidat élu, je vous rappelle que le serment que vous prêtez ce jour, loin d'être une formalité, doit être compris comme un acte d'engagement solennel, que dis-je, sacré, de remplir chacun le devoir de votre fonction devant Dieu et devant les hommes. En effet, par arrêt numéro 16-020 EGNGCC du 25 avril 2016, dont la lecture du dispositif vient d'être donnée, les Grands Comoriens vous ont fait confiance en vous élisant gouverneur de l'île autonome de Ngazidja avec 62,12% des voix. C'est un témoignage éloquent. Et c'est pourquoi, avant de prêter le serment prévu par la loi statutaire de l'île autonome de Ngazidja, je voudrais vous rappeler aussi que le constituant comorien qui a exigé le serment, le peuple qui vous a massivement élu et la communauté internationale qui aide notre pays dans la poursuite de la consolidation de la paix, de la démocratie et de l'état de droit attendent de vous la réalisation entière et totale des engagements que vous prenez devant Dieu et devant le peuple. De fidèlement et honnêtement remplir les devoirs de vos charges. De n'agir que dans l'intérêt général et dans le respect de la Constitution et de la loi statutaire de l'île autonome de Ngazidja. Sur ce, je demande à Monsieur Hassani Hamadi, candidat élu de l'île autonome de Ngazidja, de s'élever et de présenter le serment tel que prévu par la loi statutaire de l'île autonome de Ngazidja. Greffier. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamlapvo. Ngamlapvo. He lidzina la Mungu. He lidzina la Mungu. Mwinyi amani na rehema. Mwinyi amani na rehema. Usoni mwa wanadamu. Usoni mwa wanadamu. Uka ngamdjo tekeleza. Uka ngamdjo tekeleza. Zidhwamana zangu. Zidhwamana zangu. Ha hustehi. Ha hustehi. E sharia mshindzi shahe Komori. E sharia mshindzi shahe Komori. Ne sharia mshindzi shahe shisiwa mdjidjengo sha Ngazidja. E sharia mshindzi shahe shisiwa sha Ngazidja. Ha uadilifu. Ha uadilifu. Na uaminifu. Na uaminifu. Heze faida. Heze faida. Zahe shisiwa. Shahe shisiwa. Sha Ngazidja. Sha Ngazidja. Ne Komori. Ne Komori. Jimla. Jimla, insha Allah taala. Amin. Insha Allah. Barakallahu fikum. Naham. Tamaliza. La Cour prend acte de son serment à son Excellence le gouverneur de l'île autonome de Ngazidja et dit que tout il sera dressé procès-verbal. Je me lève pour vous mettre l'écharpe, s'il vous plaît. Gauche. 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 Alim. Gauche. La main gauche. C'est bon. La main gauche. Alim. Maintenant, nous allons procéder à la remise des drapeaux. S'il vous plaît, s'il vous plaît, monsieur le gouverneur. Je prie son Excellence, Monsieur le gouverneur de l'île autonome de Ngazidja, de bien vouloir prendre place sur le siège qui lui revient. Baada pvanu, Merci bien, monsieur le gouverneur, et l'audience est levée. La cour. Baada pvanu, gouverneur sabik Mwinyi Baraka Said Soilihi, ne mwananya gouverneur Hassani Hamadi, ngwadjo henda na usalimishiwa ye beramu yahe daula inu, hauka ye beramu ya Ngazidja mongoni mwe beramu yahe daula. Maintenant, nous allons procéder à la remise du drapeau. hima kutolekeza. Mwalimu ndaye Hasani Nadje. Wangalizi, hama nde namna mzienshiyo, haisa harasmishiwa kirasmi Hasani Hamadi ye dhwamana ya muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja. Yakahumnika ze dhwamana Mwinyi Baraka Said Swalihi hamstakabadhisha ye biramu yahe lesiwa la Ngazidja randzi ndo usiku wa leo ele randa inu iyo. Ye muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja arendeha Hasani Hamadi hatsagulwa no wendji wa Ngazidja, ama ngurendeho ndo muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja he jimla yaho wakazi wa Ngazidja. Yika saa ya 10 na dakika 55 ndo Hasani Hamadi ha ismu ya muhafidhu yalaye amini yaho mthubutisha muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja. Emakati yanu wandru ngwadjo hendelea harimwa eze hutuba. Hutuba ikao ngayidjo handisiwa ni yahe muhafidhu mzamani. Kabla yahe muhafidhu wa nyumeni udjo renga ye hutuba yahahe yatekeleze yaundunye owangazidja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakaurirongoza, harambia ukaya: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Mwenyezi Mungu hakaurirongoza harumwa aya za saya hamba ukaya: عسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Mwenyezi Mungu hakandza arithibitishe uhuu wahahe. Yarambiye uka ngaridjo enda ze mbiyo, nifanya ze fikira, nifanye nidjo kandza nifanye. She zidjo uka za mwiso nde za uhuu wahahe. Ye unika uwandzao, hapvo ho uwandzao. Nake rewe, nake maskini, nake tajiri, nake hindri, nake mdru, nake mkudu. O mwiso ndo foma hahe. Enge, ngarendao, na hende amwali bakia la pvili, lahe emirongozi yahatru. Ngaridjo para, kabla raredja para ekadhwi wahatru, yadje yarahibishe le tengwe, ngaridjo hesheleza uka le tengwe linu, linu tengwe la kistaarabu, tengwe la kimaarifa, tengwe la dini. Kalitsusitahiki ndrongoo mbi zidjo pvanu pvanu. Eka mndru ngena mirongo mina, tsotsengela karibu yadje yambe nasi remwone. Kwezi Samahat Kadhul Kudhat. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kwezi mtukufu Rais wahe daula, kwezi mtukufu Rais wahe le baraza la mawakala, mtukufu Rais wahe le baraza la sharia, watukufu madhwamana, mabwana magouverneur yakautowa ze dhwamana pvasa ne yakaunikiwazo. Mtukufu Samahatul Mufti al-Akbar, watukufu mabwana ma vice-président, mawakala watukufu, mabwana maambassadeur, wawakili. wawakilio ze daula zahao oharumwa ye daula yahatru, madhwamana wahe makongomanyo mbali na mbali ya kidjeni yarumishihao harumwa entsi yahatru, watukufu madhwamana jimla heze daraja zahanyu mbali na mbali, watukufu manotable, mashabab, wadzadze, waume na washe. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, ngamdjo hunisamihi, odjumwena zidjo huroshea, hauka ntsoka ntsi pvala tsisha ibarnamaji iso. Apvo ngapvo ndjadjoka nidjuwe ufanya namna itsondo utweyi e barnamaji ho waifanya ne namna yafanyiwa. Sha si wandru wa usamihi, ame setsi wasamihi wakaufanya barnamaji. Watukufu, usiku wa leo, hama nde namna zahambwa pvanu, unu usiku wa Eid, usoni mwa Wakomoro kamili. Na Eid, wanadamu tsofurahi, wafurahishana, roho wahuu, roho watiti. Apvo ngamfikiri uka usiku wa leo, unu tsi usiku wa matalazuzu mendji, ila unu usiku wa Eid wa haja rihimidie Mnyezi Mngu si Wakomoro, khaswatan si Wangazidja. Apvo nge apvo watukufu, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala hakaurirongoza harumwa Qur'ani yahahe, harambia uka, "ولئن شكرتم لأزيدنكم." Ena sa mdjo hunishukuria ze neema namnikani, no tsomzidishani neema kuu udjumwa izo namnikani. "ولئن كفرتم", eka mhana ze neema namnikani mzikufuru, mzirumanayi, "إن عذابي لشديد." Ye adhabu ya Mngu yo nkali udjumwa wanadamu. Apvo ngamfikiri uka ridja pvanu rishukurie si Wakomoro jumla, na si Wangazidja, haukaya le pvandza laripviria pia. Rikana dua ndzima basi, harumwa ye misihiri yahatru. Rikana dua ndzima harumwa ye marengo yahatru. Rikana dua ndzima harumwa ye mikontsi yahatru. Eyi dua hindri, e dua ridoomba, haina ya swali, nane ya djuha pvo masihu, si uomba ukaya, "اللهم ول أمورنا خيارنا." Mnyezi Mngu watawalishe ze ndrongoo zahatru, o wakairi wahatru. "ولا تول أمورنا شرارنا", utsizitawalishe o wayi wahatru. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala hadja hamba uka, tsishiya zo mwahamba. Apvo nge baada tsishiya zo mwahamba, ngamina wandru wailitsa wanu. Izo Mngu nde yahamba, hama nde namna yakasome barnamaji pvanu, yasome aya, yahambe izirendehao, ndizo Mngu yandzao, hauka yeye فعال لما يريد. Daima Mngu yofanya zo yandzao. Apvo nge ngamdjo hunisamihi, uka, wakati rilo nunu, ngamdjo rumia dzina, ikao Samahatul Mufti ye ulirumia oharumwa ye marengwe, ye ulirumia. Neka omrongoo wa Samahatul Mufti iyo décret. Apvo nge apvo eka tsiruma le dzina ilo ye namna ndingo ulirumia, apvo ndjatawa. Hauka Mnyezi Mngu akauritsungulia oharumwa ye ntsi yahatru, hatsungua Al-Imam Al-Ghazali, raisi wahe daula. Apvo tsamba mdungu ye décret ya mufti. Harudi, hakautsungua oharumwa she isiwa sha Ngazidja, haritsungulia Hassani Hamad. Yapvo kapvatsi mndru ulo na ruhusa ya hwenda kinyume nizo Mngu yatsauwa. Hauka ina mndru yenda kinyume nizo Mngu yatsauwa, Yapvo hakufuru. Haina mndru yenda kinyume nizo Mngu yatsauwa, apvo hakufuru. Ntsudjuwa eka apvo tsipve wa Samahatul Mufti. Apvo nge Mnyezi Mngu hatsauwa wanadamu wanu waili harinikao. Si wa Komoro. Apvo Mnyezi Mngu hamba uka wawo, ndawo yandzao wendese e Komoro harumwa le pvandza linu la maha mitsanu lidjao. Izo riwaombeyao, nizo reshelezeza nao si wa Komoro. Uka ritsirohe pvanu apvasa, baada ya mfumo pvanu, wandru wandisa undjiliana oharumwa ezikundi, we womba ze dua zitsodjokana kabuli, no nde zembi, wandru nado womba ze dua ndjema. Wandru nado womba ze dua ndjema, Mngu arenge ze madhwamana wahatru. Mngu adjaaliye wastehi wa mswahafu wa Mnyezi Mngu ya uzingara pvala rimwombeyawo mwananyasi Hassan Hamad dua, Mnyezi Mngu yadjaaliye yastehi. Izo yambiwa ha uzingara wa mswahafu wa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mngu yamnike kheri. Mnyezi Mngu yamnike uadilifu. Mnyezi Mngu yamnike fikra za udjusa e Komoro, khaswatan nde isiwa sha Ngazidja. Shiwaswili oharumwa izo wandru wamfikiriyao no ndo ze ndjema, uka ngudjo renda she isiwa sha Ngazidja ndjema, biidhnillah. Ha usharikiana ne rais wahe daula, insha Allah. Apvo nge ngarishukuriyao, si wa Komoro, ngarishukuriyao Mnyezi Mngu ye neema yarinika. Hauka Mnyezi Mngu harinika oharumwa entsi inu neema ikao wandru wendji, walo wendji, walo na mali, walo na ilmu, walo na haina aina ya ujuzi na ustaarabu. Sha she hindru isho Mnyezi Mngu hawakosesha zo, ne nde idjuparwao amani. Sisi wa Komoro Mnyezi Mngu haripvayo, yo nde gashi nkuu yahatru, yo nde dhahabu nkuu yahatru. Iyo amani, iyo nde akiba nkuu yahatru si wa Komoro. Iyo nde mana ikao watukufu, karidja paro kana taraddud ho upande uwo. Wakati wahe mipvirano yahe mabundjiliyo ya kivoti, ngapvo wanadamu kongomanyo ikao lo ushuhuliha neze haki za kibinadamu harumwa yentsi. Wadja waniwono. Wanambia uka pvanu rishuhuliha ne namna yahe amani harumwa yentsi inu. Nge lazimu yo mrumbise nyi mafundi, mrumbise nyi makadhi, ile amani yahe ntsi inu yende. Tsiwambe uka ngaridjo umumbisani, sha pvatsu ngarimwambiaoni ukaya, namlawe harara ba inu ntsi ya amani. Hunu wandru kwana uwana. Hunu wandru kwana uwana. Wandru wadjo uwana ndri, wandru wadjo uwana nkodo ya mare. Basi, nkodo ya mare, yo wandru tsorenga ze ntsanantsa, warenge ze mimbari, wadopvesheyana, wana bunduki watso utowa roho. Wandru tsodopvesheyana wana mizinga, kwa mndru ngutsodo, aibo, mrola peu, mrola mba nayi, na mzinga wa hwamba. Sha mzinga wa uzinga radjao, insha Allah, na mke makini, bako na hudjo harumwa entsi. Alhamdulillah. Mnyezi Mungu harikubaliya ze dua, haukaya inu ntsi ya kheri, inu ntsi ya baraka, inu ntsi ya wandru wema. Mnyezi Mungu harikubaliya ze dua, ye amani ihaladara, oharumwa indri, harumwa entsi yahatru, ze ndrongoo ziwaswili ha amani, hama nde heli wandru waka ukusudia. Mnyezi Mungu aswalitowa Komoro. Mnyezi Mungu awanika ze biswara, watsunguwa izo waka utsunguwa, pvatsina baya, pvatsina nkodo, pvatsina urendzwa nvuu, apvo nge ngarishukuriyao si wa Komoro, na uomba Mnyezi Mungu adjaaliye uwatsunguwa pvao, wadjuwe izo wa Komoro wawatsunguliya, ka uwa Komoro waka uwatsunguliya, wadje wawatowe harumwa shida, insha Allah. Wawatowe harumwa tabu, wawatowe harumwa hidza, wawatowe harumwa nyora, wawatowe harumwa umavu msomo, wawatowe harumwa umavu akiba, biidhnillahi, heze baraka zahe Ramadhani raikabili djao. Apvo nge ngarimwombeao ni Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu amsaidiyeni. Mnyezi Mungu amsaidiyeni, nasi ngarudjo mwombeani dua. Mnyezi Mungu amsaidiyeni, udjumwena zidjoka na kheri ne ntsi inu, mdje mwirithishe ha salama na amani, hama nde namna mwairenga ha salama na amani. Wadjau, ngarikushiriyao kheri, wakaniyo, hauka wafanya izo Mngu yawakusudia, ena watsu ufanya izo Mngu kadjawakusudia, hama nde heli zaeleziwa pvanu, uka mwanadamu ye ufanya sha ndizo Mnyezi Mungu yandzao. Mwanadamu ye ufikiri sha iza Mngu nde zitrendwa, sha mwanadamu ye ufikiri. Apvo nge ngarufikiri uka ze projet ngizo zindji, nizo ze hantswa zindji, sha ngariwombao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uka ngamdjo udjusa wawakaza, ili mwaswilishe risala, hama nde namna ikao ndo yaihantsi. Watukufu, tsina uka mle, hauka hama nde namna nazamba, leo rika hudja, rehentse gouverneur wahe she isiwa sha Ngazidja, mwananyasi Hassan Hamadi, ka ngasina twamaa nkuu, hauka hindri, linu gamba lapvo hamridju Hassan Hamadi hoyi, hauka shinwi tsana sha Said Mohamed Cheikh Mansur. Na uwo nde shujaa mengoni mwe mashujaa wa kisiasa wahe ntsi inu. Uwo nde shujaa mengoni mwe mashujaa wa makaulu na zitrendwa wahe ntsi inu. Uwo nde mwanadamu yatsenga, yandiso tsenga ye ndziya ya uhuriya yahe Komori, hauka uwo nde mwanadamu wa handani yaparwa raisi wahe le baraza la sirikali lahe ntsi ya Komori, ridjata rende riwaswili daraja ya ukana raisi wa jumhur, izo zontsi pia zilawana na Said Mohamed Cheikh Mansur. Apvo nge ngariwomba uka, insha Allah, ze discours za Said Mohamed bin Cheikh, insha Allah, nazike ubavuni mwaho, haina discours ndjema, neke hosoni mwaho, insha Allah, ili hindri, ili udjo udjuse pvo wazee wakaza ha kheri, udjuse pvo wananyaho wakaza ha kheri. Apvo nge ngarimwombeao ni kheri na baraka, na uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salama na amani yendjeze oharumwa entsi inu. أقول قولي هذا، أستغفر الله العظيم لي ولكم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا. Kwezi, kabla rane djapara e gouverneur yaka ehantsi dhwamana zahe zilera zinu, ngamdjo eshelezi za ukaya rantsiziwa nukutwa nkuu harumwa entsi inu, no harumwa she isiwa shinu. Nde amani yakaya le pvandza la maha mitsanu linu, pvatsusa msiwa, hususwan e gouverneur wa Ngazidja. Ngarize hantsiyo, ngarishahidizao ukaya wo mwendo uwo ngaritsahao urithiwa. Urithiwa ne magouverneur usoni mwa rais, urithiwa ne rais usoni mwa gouverneur, hauka ine pvanu yapvo ngapvo ne tafsiri yahawo. Kwezi, gouverneur Mwinyi Baraka hatsauwa ze voti zinu yatsende harumwa e poste ya gouverneur. Mwinyi Baraka ngarendao na upara gouverneur Mwinyi Baraka Said Soilihi, ili yadje yaonese le kalima lahahe, hapvo yarahibuo e gouverneur mwananya yavotiwa yarenga dhwamana leo mwananyasi Hassan Hamad. Tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Messieurs les membres du gouvernement, Son Excellence le Président élu de l'Union des Comores, le colonel Azali Assoumani. Monsieur le gouverneur de l'île autonome de Ngazidja, mon ami et mon frère Hassani Hamadi, Mesdames et Messieurs les membres du corps diplomatique accrédité à l'Union des Comores, honorable assistance, Mesdames et Messieurs, en vos rangs et qualités, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 23 mai 2011, 23 mai 2016. Cela fait exactement 5 ans durant lesquels j'ai exercé le mandat de gouverneur de l'île autonome de Ngazidja. Qu'il me soit permis, Mesdames et Messieurs, de saisir cette occasion qui m'est ainsi offerte aujourd'hui pour présenter de la manière la plus solennelle mes chaleureuses et sincères félicitations à mon frère Hassani Hamadi, le nouveau gouverneur élu de l'île autonome de Ngazidja. Je voudrais par la même occasion lui souhaiter plein succès dans l'accomplissement des devoirs de sa charge pour l'intérêt supérieur de notre pays en général et de l'île autonome de Ngazidja en particulier. Honorable assistance, je me garderai de chercher à voler la vedette au nouveau élu. Mais il me comprendra si je profite de cet instant pour remercier une fois encore la population de Ngazidja pour la confiance et le soutien qu'elle m'a accordé pour m'avoir élu et accompagné dans l'accomplissement de la mission qu'elle m'a confiée en tant que premier magistrat de l'île de Ngazidja. De prime abord, j'évoquerai un engagement tenu tout au long de mon mandat, celui de préserver la paix et la stabilité, sans lesquelles rien de durable ne peut se construire. Oui, nous avons toujours cherché, malgré certaines provocations, à entretenir un climat apaisé dans nos rapports avec le président de la République et le gouvernement central. Nous avons consenti tous les sacrifices pour éviter les conflits de compétences qui ont été auparavant une source de tension sociale, une grave menace pour la stabilité institutionnelle. Pour parodier le président Said Mohamed Cheikh, je dirais Wastaarabu kwa domana. En effet, je me suis fait le devoir de renforcer l'unité et la cohésion sociale, de promouvoir la solidarité entre les institutions, entre les groupes et les individus. Car je continue à croire que la réconciliation des cœurs s'avère la première urgence qui vaille afin que nous puissions tous ensemble nous atteler résolument à la construction économique et sociale de nos îles. C'est donc notre souci de préserver la paix et la stabilité qui a dicté la nécessité d'inscrire la jeunesse et la femme, qui constituent la grande majorité de la population, parmi nos principales préoccupations. De fait, je reste persuadé que la jeunesse constitue un atout, une grande richesse qu'il faut savoir valoriser. La distribution gratuite des fournitures scolaires à tous les enfants des écoles primaires publiques et la prise en charge de leurs soins et la prise en charge de leurs soins de santé constitue, si besoin était, le témoignage éloquent de notre volonté de soutenir les familles, surtout les plus défavorisées, dans la formation et l'éducation des enfants. J'ai le plaisir de vous annoncer, mon frère, que d'ores et déjà, un conteneur de fournitures scolaires pour la rentrée prochaine est d'ores et déjà en place à Moroni. Plus encore, nous avons essayé, à travers notamment la coopération décentralisée, de donner à la jeunesse toutes les chances de réussir dans un monde de plus en plus complexe, de plus en plus globalisé. C'est la raison pour laquelle je voudrais ici porter une mention particulière à la wilaya de Khartoum, à nos partenaires ivoiriens, à la région PACA, au Conseil général de Saint-Semi pour l'appui respectif dans la recherche de solutions à nos problèmes, notamment de formation et d'encadrement des jeunes. De fait, le centre de formation professionnelle de Hambu, déjà opérationnel, est le fruit de notre coopération avec le gouvernorat de Khartoum. Le centre de formation et d'insertion professionnelle de Djomani, dans la région de Hambu, qui vient d'être lancé, constitue une initiative de la communauté de cette localité en France. Avec le soutien de la région PACA, qui a déjà consenti de nous appuyer également pour la réalisation d'un projet avicole. Une délégation est attendue à Moroni incessamment pour la finalisation de ce projet. Mesdames et messieurs, dans le domaine de la coopération, nous pouvons en outre faire état d'une centaine de jeunes comoriens aujourd'hui en formation à l'Institut Félix Houphouët-Boigny et à l'École nationale d'administration d'Abidjan, grâce au lien que j'ai réussi à établir avec nos frères ivoiriens. Et l'accord de coopération conclu entre l'Université des Comores et l'ENA d'Abidjan. Nous pouvons citer le projet d'électrification des mairies en cours de finalisation avec le Conseil général de la Seine-Saint-Denis, qui nous a aussi appuyés pour la formation des sages-femmes sur l'allaitement maternel et la formation des infirmiers sur la prise en charge de la mère et de l'enfant. Que ces différents partenaires de la coopération décentralisée trouvent tous ici l'expression de notre gratitude. Je précise que le mérite revient en partie à mes prédécesseurs à la tête de l'île qui ont jeté les bases de certains de ces liens d'amitié et de coopération que j'ai essayé à mon tour de consolider et d'étendre à d'autres contrées au profit de notre population et surtout de notre jeunesse. Honorable assistance, je ne peux passer sous silence les mesures prises par l'exécutif de Ngazidja ces dernières années pour la maîtrise des finances publiques en limitant autant que possible les dépenses. Car c'est évidemment cette gestion maîtrisée des finances de l'île qui a permis de réaliser certains investissements, notamment pour la relance des travaux publics, la construction des hôtels de ville ou la réhabilitation et l'agrandissement du palais de Mbodjou, ou encore de financer l'opération distribution des fournitures et aussi l'opération de mutuelle de santé. Mesdames et messieurs, si je peux aujourd'hui me flatter d'une chose, c'est certainement la mise en place des communes. Oui, grâce à notre engagement, la décentralisation est une réalité aujourd'hui. Après l'organisation pour la première fois du scrutin communal, il reste à donner aux maires les moyens de leur fonctionnement. Les efforts ont également porté, ces dernières années, sur la reconstruction de l'administration insulaire, notamment avec l'adoption de la loi statutaire. La mise en place des cadres organiques qui aura permis la maîtrise de la masse salariale et le recrutement de 1837 agents, dont 882 pour les besoins de l'éducation, 387 pour la santé et près de 300 postes hors FOP. Ce sont là certains acquis enregistrés au cours de 5 dernières années. Mais avouons-le, il reste beaucoup à faire pour répondre aux attentes de la population. Sur ce chapitre des occasions manquées, je dois d'abord évoquer le cas de 200 enseignants recrutés par concours et dont la situation administrative de presque la moitié n'est toujours pas régularisée. comme l'est aussi celle de 62 cadres engagés pour assurer le fonctionnement des centres de santé. Le projet de mise en place de laboratoires scientifiques dans les lycées et collèges, qui me tient beaucoup à cœur, n'a pas pu non plus être réalisé. Par ailleurs, je reconnais n'avoir pas obtenu du gouvernement de l'Union, comme je l'ai demandé à maintes occasions, l'implication du Conseil de l'île de Ngazidja dans l'élaboration et l'adoption du budget, pourtant dit consolidé. Plus difficile encore, le problème des recettes à partager, qui reste entier face à l'indifférence du pouvoir central qui, comme pour bloquer tout dans l'administration de l'île, a suspendu également, depuis 2014, le recouvrement des vignettes automobiles qui représentent ainsi plus de 40% des recettes propres de l'île de Ngazidja. Mesdames et messieurs, pour terminer, je réitère mon appel à l'unité et la solidarité. Je suis fondé à croire que tout ensemble, la main dans la main, nous sommes en mesure de trouver, avec l'appui de nos différents partenaires, dans le cadre de la coopération bi et multilatérale, les solutions les meilleures aux différents défis auxquels se trouve confronté notre pays. Une fois encore, je forme pour vous, Monsieur le Gouverneur, mes meilleurs vœux de réussite dans l'accomplissement de votre exigeante et difficile mission. Je vous remercie. Watukufu heze daraja zontsi, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E fursa ya mwandoni, ndo urenge fursa yinu nishukuriye lesiwa la Ngazidja ha ukamilifu wahahe. Harumwa muda wa maha mitsanu, wakao wanika uaminifu wahe lesiwa, ridungana ha mastehi, ridungana ha amani, ngamrengo shabaha yinu, nimshukuriyeni ha udjilifu wahahe. Niombe Mnyezi Mungu wajau, ya ukaya mwanama Hassani Hamadi pvokao leo, ngunikiwa ze dhwamana zahe lesiwa la Ngazidja, ya enshi ha usalama na amani, oharumwa ze dhwamana pvokao, ndo rimnikao zo usiku wa leo. Kwezi, ngamhombe dua, ya ukaya omwelewano radungana, omwelewano rakanuo, e baina he sirikali ya daula, ne sirikali ya zisiwa, be ngwangapvo zakana mapvoto, sha ndizo nahamba, narenge, ya ukaya almarhum Said Mohamed Cheikh, hamba ukaya wastaarabu kwadumana. Yapvo ngarihombe o Mnyezi Mungu, ya ukaya ha usalama na amani, ngodjo enshi pvadzima ne raisi wa daula, ha usalama na amani, ngodjo enshi pvadzima ne Ngazidja, izo rafanya, ike, ngodjo saidia odjumwa izo, izo ratsushinda, uzikamilishe kamwe pvendze. Kwezi, mongoni mwa izo ridjibiwao, ndo uka harumwa mahafali hama ndayanu, yo uka ndjema, eka wajau, rido zungulwa, izo nde zidjiri udingoni iho, izo nde zadjira kolonelo mwaha ula. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apvaha ngaridjo ishiliya le gouverneur Hassani Hamadi. La parole est au gouverneur Hassani Hamadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Excellence, Monsieur le Président de l'Union des Comores élu, mon frère et ami, Monsieur Assoumani Azali. Excellence, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale. Excellence, Monsieur le Gouverneur sortant et cher ami, Monsieur Mwinyi Baraka. Excellence, les vice-présidents des îles autonomes de Ngazidja, au niveau de l'Union des Comores. Son Éminence, Monsieur le Grand Mufti, الشريف سيد طاهر سيد مولانا خالد جمال الليل. Son Éminence, le Grand Cadi, Cheikh Mohamed Saïd Othman. Messieurs les élus, les députés et les conseillers des îles, Messieurs les ambassadeurs et représentants des pays amis accrédités aux Comores, Messieurs les grandes personnalités, Mesdames et Messieurs les représentants des partis politiques et de la société civile, Messieurs les représentants de la diaspora, les grands notables, mes chers étudiants, honorable assistance, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wakati wa usiku wa leo, wakati wa ushukuriya Mungu. Wo Mwenyezi Mungu yadjaaliya rafanya voti harimwa ntsi ikao ye demokrasi idja ngasina maha mishashi pvanu. Wo Mwenyezi Mungu yadjaaliya Wakomori watsunguwa, rahundra bahati watsungulwa ne peuple ikao ndo wahantsiwa dhwamana wa hurume ntsi, insha Allah Taala. Baada ze shukra izo, ngarirengao utukufu unu, ripvoshelee marahaba owakazi wahe Komori kamili, hususwani wahe she isiwa sha Ngazidja. Na uwambiyo ka he heli ikao rivotewa, ha windji hama nde heli zambiwa pvanu, ndapvo yaka nge bidiyo pvake changement. Changement ya fikira, changement za twabiya, na changement za zirendwa, Mwenyezi Mungu yadjaaliye zitrendwa, zike na heri no wanadamu wesho harumwa entsi inu. Wahundre fadhila ha ndjema ha sontsi, Mwenyezi Mungu yadjaaliye, insha Allah, izo ridjo urenda rihundre fadhila hunu, na iho rendao ka Mungu yapvendze radona na mbepvoni. Yapvo nge onesa watukufu, hukaya kaitsi wakati wa discours, yo wakati wa zitrendwa, Mwenyezi Mungu Raufu Rahim yaridjaaliye randzi leo minuit, ndje mwadise maudu wotasi mweona ye namna djoka hadisa rire bismillah zitrendwa. Mwenyezi Mungu Raufu Rahim yaridjaaliye eyaho waidjao ritimize omkontsi wa daula. Mwenyezi Mungu yaripve bahati ya urenda ndjema, ridje rishukuriwa hunu duniani na akhira, insha Allah Taala, amin. Usiku wa leo, baada ushukuriya Mungu Raufu Rahim, wo wa ushukuriya kadwapvili wo wanadamu ikao wari voti. Mwenyezi Mungu yadjaaliye pvao wari amini. Ukaya wari voti dje rifanye ilambwao intérêt yaho windji, intérêt général. Rili amini pvanu. Mwenyezi Mungu yadjaaliye, insha Allah, izo ridjo urenda rifikiriyo wendji haswa ndo watabiyao hama ndo wana, ba harika mwana ngendo, ya umbaba na mdzadze ne famille ngwao ndro, insha Allah Taala. Watukufu, baada masihu tsao ngadjao, ngandjo amba ndrongoo ndraru bahi ha luwa ya shikomori. E handani ukati kawomba duwa heni mdjini kahwenda. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ye ntsi inu ike na amani, yaripve wana ikao ngwaono ka ngwao na bahati yo usaidiya wanadamu, wanadamu pvao wadje washukuriye, ili Mwenyezi Mungu Raufu Rahim pvahe yadje yarisaidiye, insha Allah. Mwenyezi Mungu yadjaaliya, tsika mahala hwindji tsamba owana wao waili président na gouverneur. Mwenyezi Mungu yadjaaliye kedja Hassani na Huseini, Hassani na Huseini wavotewa, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya aripve bahati ya urenda zitrendwa za ushukuriya hunu duniani. Amina na amin. Tsiombo duwa ya pvili. Tsamba eka ntsina heri ne ntsi inu haswa ne she isiwa sha Ngazidja, Mungu yatsinipve, Mwenyezi Mungu hadja hanipva. Tsiombo dua ya raru. Tsambe eka Mngu hunipva, Mnyezi Mngu nifungulie wanadamu wadjo djitowa fidiya, yadjo wanika ikibala, ridje riwani uwatwani wa ntsi na isiwa, rihundre bahati yo usaidiye ntsi inu, ne she isiwa shinu ndo wanadamu walemewa, iyo nde mana ravotewa ha windji watukufu. Ha utimizi harimwa le suala la shikomori. Ngamrudi nizambe pvanu ukaya Mnyezi Mngu nadjaaliye rihundre heri, insha Allah, sontsi. Sha mtsidjo taabiha omwandoni. Bo omwandoni ngedjo bidi reshele wendji. Eka wakati riumbiwa rizifanya piya wanadamu wadjibiwa, ngaridjo shangaya. Sha ladhima eka ngarizifanyanga pvo nusu wazoweya, wadjo hadisi okoza ze roho ne ziungo. Nguya wambiyo kaya na mkera dhi mstahamiliye, ba ngarandzo entsi inu hawende harimwa maendeleo mema, yafikiri ukaya pvala ngaritsaho wendji. Yo nde mana watukufu wadjo buha mdzima koze roho, hau yataabihe, sha nadjo kazila hasibabu ndo wendji wo waladhimu wahundre haki yahao, ne maesha mema yahao, insha Allah taala, amin. Aniombo Mngu Raufu Rahim, yarihena mo usiku dja leo, pvadje pvabuhe amani, eudjo hudja kamwa pvendze, yadje yadjuse opvanu ridjo kaya, sha pvanu hundre hukaya, eza ladhimu zifanywa piya, zifanyishiha, Mnyezi Mngu adjaaliye yadja mkuduriye, nde yatunge zindru wadjina be zilo leo, wanadamu piya ngwao radhi. Chère assistance, ce lundi 23 mai 2016 restera pour la nation comorienne et plus particulièrement pour les habitants de l'île autonome de Ngazidja un jour mémorable et le début d'une page nouvelle pour une démocratie participative et une alternance politique paisible et citoyenne. Face au monde entier, l'Union des Comores vient de faire une très grande démonstration civique pour une jeune démocratie qui prend la voie de la maturité politique. Il s'agit du respect du droit du peuple à élire parmi eux et pour eux leurs dirigeants comme gage de stabilité politique, d'unité nationale et d'espoir pour la jeunesse qui aspire reconstruire une nation libre, solidaire, d'état de droit, de paix et de progrès. C'est pourquoi, permettez-moi d'abord de saisir cette occasion pour présenter mes vifs et sincères remerciements au président de la République, docteur Ikililou Dhoinine, à qui je rends un grand hommage pour sa détermination et son abnégation dont il a fait preuve en assurant une alternance du pouvoir politique à travers le respect de la volonté de l'expression de la majorité des citoyens comoriens. Je voudrais rendre ici un hommage appuyé à ma famille, à mes amis, à mes proches, à mes électeurs et surtout à la jeunesse qui m'ont supporté et soutenu contre vents et marées dans ce long processus électoral, et à mes familles politiques, dont parmi eux les partis Krandoudja Djoua, CRC Chouma, Orange PEC, sans oublier l'URC, le FD, la RDC, la APC, le PCN et le Djamaa na Mahaba. En effet, la valeur sublime que j'attache au résultat, qui est de 62,2% à mon égard et de 41,43% au suffrage exprimé en faveur de mon frère ami président Azali Assoumani, n'est que l'expression d'un besoin d'un changement profond, systématique et immédiat de notre système politique comorien qui appelle, entre autres, à l'émergence de nouvelles valeurs telles que l'honnêteté, l'intégrité, la bonne gouvernance, la solidarité, la complémentarité, l'unité nationale et des réalisations palpables qui traduisent les engagements pris lors de nos campagnes électorales et pas un changement de discours. Rappelons-le que la promesse électorale est une dette citoyenne et qu'on sera jugé tôt ou tard par nos électeurs. En effet, dans notre monde aujourd'hui devenu un village planétaire, et des élections qui ont abouti à élire massivement son Excellence Azali Assoumani à la magistrature suprême de l'État, et des gouverneurs incontestables comme Docteur Salami et Mohamed Fazul, respectivement à Ndzuani et à Mwali, que je prends donc cette occasion pour les féliciter et les souhaiter bon courage et grande réussite, sachant que désormais, nous ne devons tirer beaucoup de leçons et d'enseignements pour mieux agir collectivement afin d'être capables de relever ensemble les défis qui nous attendent. Aujourd'hui, je ne vais qu'annoncer les actions que nous allons essayer de mettre au cours des prochains jours. Excellences, Mesdames et Messieurs, les actions prioritaires que j'espère pouvoir mettre en œuvre immédiatement pour essayer de répondre aux attentes de la population et surtout des personnes les plus démunies. Je pense au niveau des premiers mois qui suivent, de mettre en place, dans les 48 heures qui suivent, une commission d'inspection et d'évaluation du patrimoine national qui demeure dans l'île et faire un état de lieu des structures administratives pour mieux apprécier l'existant et de pouvoir proposer des mesures adéquates qui devront réellement répondre au bien-être des Comoriens. En deuxième temps, une réforme du cadre budgétaire et du personnel de l'île doit être réalisée en commun accord avec le Conseil de l'île et de l'Association des maires. Vous l'avez bien entendu que des difficultés au niveau du recrutement du personnel de l'île autonome de Ngazidja souffrent encore pour une validation de ce recrutement-là. Ce qui montre en réalité que les recettes de l'île autonome de Ngazidja ne permettent pas donc d'assurer l'équilibre de l'économie de l'île et que par conséquent une restructuration budgétaire et une réévaluation des structures de l'île s'imposent dès maintenant. Troisièmement, une commission spéciale du Ramadan sera mise en place rapidement et sera composée de représentants de l'Union, des îles, du syndicat et des opérateurs économiques. Il faudra faire face, dans les 2 semaines qui suivent, aux problèmes liés au Ramadan, tant au niveau de Ngazidja que dans les autres îles, je l'espère. Quatrième, excusez-moi, nous allons essayer de mettre une commission spéciale pour essayer d'étudier la rentrée scolaire des étudiants et des élèves au niveau de Ngazidja. Nous espérons mettre une commission spéciale qui allait préparer la rentrée scolaire de l'année prochaine en septembre et essayer de faire face à la réalisation des examens qui s'annoncent dans un temps très, très, très bref. Cinquièmement et enfin, au niveau de la nomination des dirigeants de l'île autonome de Ngazidja, nous allons demander à chaque candidat de signer un contrat avec obligation de résultat. Et une commission technique permanente sera chargée d'évaluer mensuellement, trimestriellement et semestriellement les objectifs attendus. Et ce ne sera plus le gouverneur qui a les licenciés, ce seront les résultats réalisés à chaque période. Et la décision sera prise par la commission technique permanente. Le gouverneur n'a rien à faire dans ce domaine. Et enfin, nous espérons ensemble assurer la paix, assurer la libre circulation des biens et des personnes. J'avais dit dans ma campagne que les chauffeurs qui ne veulent pas conduire convenablement, qu'ils ne me votent pas. J'avais dit dans ma campagne, l'instituteur qui veut être à la fonction publique et enseigner dans le privé, qu'il ne me vote pas. J'avais dit dans ma campagne que le médecin qui veut être à El Maarouf et rester dans sa clinique, qu'il ne me vote pas. Et ainsi de suite. Je me suis porté volontaire à me sacrifier pour ce pays et plus particulièrement à cette île, l'île de Ngazidja. Certes, j'attends tous les appuis possibles, mais je suis gouverneur de tous les Comoriens qui se trouvent dans cette île. Mais le pouvoir de gouvernorat appartient à tous ceux qui m'ont élu. Je suis désolé, je le répète, et j'espère que plus tard, les citoyens comoriens vont me comprendre. Et je vous souhaite une très belle soirée. Je vous remercie d'être là, d'honorer de votre présence cette cérémonie. Il ne s'agit pas aujourd'hui de faire des longs discours. Attendons des réalisations et sur la base de ces réalisations, on se rassemblera pour critiquer, améliorer ou changer de cap. Et je suis prêt à écouter tout le monde. Et je vous remercie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waangalizi watukufu wahe ORTC, hama ne namna mzienshio ye hafla ihisa ikaza kifu. E makati yanu wa Komori ngwaenshio ye furaha ha udjidjibilia zinu baada ye hafla ya kamili ha rienshi ze hutuba mbali na mbali zatekeleziwa. Baada yatekeleziwa ne muhafidhu mzamani Mwinyi Baraka Said Soilihi, waswili yatekeleziwa ne muhafidhu yarenga zidhwamana randzi ndo usiku wa leo inu harimwa epvandza lahe maha mitsanu inu, Hassani Hamadi. Mwinyi Baraka Said Soilihi, muhafidhu mzamani, haonesa izo yafanya na izo ikao kadjashinda yazikamilisha. Zinu pia hazipvenulia ye mwananya ho tengweni, ili urenga opvahanu yakaza yazidishe zaidi izo yandisa, yafanye izo yatsushinda yazikamilisha. Muhafidhu Hassani Hamadi haonesa ye barnamaji za, barnamaji ikao kazitsi nyidjeni hapvo raenshi ye makalima yakao yatekeleza baada ndo wakati wahe ye kampanya. Muhafidhu Hassani Hamadi haonesa ye namna yadjo ufungatsa ye matsaa ili owangazidja, ili owakomori ha jimla waishio harimwa ele siwa linu watsidjivitso. Makalima ikao yashukuriwa, yatosewa ne le tengwe hadhwir. Makhsus ndo onesa ukaya haini fundi mlikoli usomeso harimwa ye sirikali katsina ruhusa ya hwenda yasomese harimwa ze likoli za nafsia, ha ukaya owana ngwantwalihao. Haonesa hali kadhalika kalima la saya ikao lihankuliwa ne le tengwe kamili. Daula uka haini twabibu ufanyo hazi harimwa majumba ya dzihiro ya daula katsina ruhusa ya hwenda yabuwe mbawa ya utwabibu harimwa ye nyumba yahahe, ha ukaya nge dhulumishao wendji wa Komori wadjihundrao hunu masiwani. Makalima mendji muhafidhu Hassani Hamadi hayatekeleza myanshi, hapvo ya ukaya myadungu he ndziya yahe ORTC. Ze hutuba zahe zionesa e makalima yakao yaenesa harimwa ye kampanyi, makalima ikao ndo yaka sababu leo inu yatsungulwa no wendji waho wa Komori, bali waho wakazi wa Ngazidja. Haukaya eka leo inu hatsungulwa no wendji zinu zidja he makalima yakao yaeleza, ne makalima yanu ndo yadjo faidisha ye Komori. Hunu djumba la mawakala la Hamramba, haiba nde idjihundrao, hapvo ya ukaya o Wangazidja ngwaenshiyo na udjidjibiliya wa uzade wa mbadilano ngwa mana waendeleya usiku wa leo inu, uzade hapvo ya ukaya uendeleya baina yahe mzamani ne wa nyumeni. Inu alama ya amani ipepeyao harimwa e masiwa yahatru. Habesheleya ye hafla hama nda inu yendeleya Ndzuwani, ika saa 3 na dakika 54. Salami Abdusalami harenge ze dhwamana za muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja baanda ye hafla yendeleya, hali kadhalika nda iho Mwali. Ika safu kare ya pvunguza dakika 5. Ye muhuu wahe lesiwa la Mwali, Mohamed Said Fazul harenge ze dhwamana. Iwaswili hunu. Iwaswili hunu Ngazidja Hassani Hamadi harenge ze dhwamana le djiyo la leo ha ulapvisiwa ye amini. Zinu pia usoni mwe le baraza la mhalalisho ze kanuni za sharia ne ze hafla zinu zaendelea. Wangalizi watukufu wa ORTC, marahaba mendji ndo rimbushiriyaoni na bahati ndjema usoni mwatru sontsi pia, na homnikani miadi ya ukaya eya howa, insha Allahu taala, ngapvadjo endelea ye hafla mlapviso amini ye muhuu wahe daula ya Komori. Marahaba mendji.